Kawéntenan titiang nyat pada. ngiring nampa nyuun makadi linggih Ida. Sang pinaka pateh jagat. Sang arumaga tedung jagat. Makadi linggih Ida murdaning jagat, ciri-ciri jagat, Lugra titiang. Mangda nénten dados titiang kakeneng raja pinulah. Mangda nénten dados titiang kakeneng upajarawa. Buron prasangga. Jaga midartayang kesah sang sané sampun muringati. Lugra titiang. Mungguing ngalih kawéntenan linggih Ida Dalem. Ida sané sampun abiséka ratu. Makadi linggih Ida Lugra. Sari Aji Sila Ringung nguni kabaos pasih. Ah, basa kepara mangkin. Makadi linggih Ida Sari Aji Watu Ringung. Napi ké makawaneng titiang purun ngatur nguningayang sebet manah titiang ri tepengan mangkin. Ri sampun kapiragi raris. Orti ring wewidangan jagat Bali. Ri kawéntenan linggih Bhagawantan Ida Sari Aji sampun kabaos lebak. Niki sané makawang. Sungsut saka benu semitan linggih Ida. Punapiang nénten pacang alit ring manah titiang. Saking mau, ari sampun tletek-tletek angararis. Taler ring sajeroning pikayun linggih Ida Betara Dalem. Nak wantah yukti sang rumangga wikan mau. Gelah kalawan melah mula saja sing nyidang pasah. Lagut yén basa élah pangucap. Kawala pikenoh. Daging ngrwa bhinédané punika méweh. Pacang karasayang. Sané encén makawaneng kénten. Wénten ucap ring sajeroning ngrwa bhinéda. Jelih kalawaning melah. Beneh kalawaning pelih. Nyén nak kasengguhang pelih. Awin ketah basa rwa bhinéda. Amungkin ngelah bebeneh, amonto ngaba pelih. Awining yén bani raga ngucap naké pelih, amonto naké masih ngaba bebeneh. Awining kéweh nasta nicén madan pelih, nicén madan kéweh. Nicén ané madan aluh, nicén ané madan beneh. Niki sané méweh pacang. Mawali raris titiang atur nguningayang. Sebet manah titiang taler sungsut kayun linggih Ida Betara Dalem. Sangkaning sampun katingal, katingal olih linggih Bhagawantan Ida, makadi linggih Ida Paranya. Aruruh araris sing ring sajeroning sebet, tutug masih ben liang. Liang sané nutug nénten ya wénten sios. Apik siki, prasida linggih Ida Parana, lepas sampun kabaos rumaga suci. Awinan niki utamané makadi linggih Ida Sang Sulinggih sampun lepas. Lén cara iraga, yén iraga mati daba pragat ben bale banjar itungan. Nganutang kula pali dresta. Kémaon yén kadi linggih Ida Sang Rumaga Luih, Sang Rumaga Suci. Tios pamargi. Sané kaping kalih anggén pikendal titiang ring manah. Ida satunggal prasida sampun ngemas anak makuéh. Sané pacang nglanturang pamargin linggih Ida. Ngayum jagat iriki ring Bali. Duaning sampun ketah kang sinanggeh pinaka wikuning yadnya. Gumanti kawenangan linggih Ida Parada, sang sané sampun kabaos sampun dala. Gumanti muputang payadnya sané pinaka bantang geguat paneket jagat. Niki sané anggén titiang kena. Awinang mula jakti, yén rinasak, alega kalawan sebet mapadu. Awinang pangda lantas i déwék, titiang parekang uju-uju lantas rumasa. Né pelih, to pelih. Sangkaning ledang linggih Ida Sang Maraga Putus, Sang Maraga Wicak. Ngéténin titiang, pawarah-warah prasida raris titiang tatah ring kawéntenan titiang nyat pada maurip kiri-kiri jalan. Coba. Iya. Ngangsahang bayu ngaturang ayah. Tangkah kebus, batis ngetur. Ulian bakti mahadep. Kita saking griya, ring linggih tangga griya. Pantenan pangaca, bin mani ngayah tadi pangaca. Bocurah yén angkil kasing dadi ban mubah. Epan panyanggra wedang saget putih wadang tekun. Kéngkén cara kéto, iraga dadi pangayah. Pangda nyén nampikang paica ané rauh, tunas gén jo. Cuh. Cuh. Ya. Sampun. Puh. Linggih Ida Parana sampun munggah mapuja. Wani ngupakara pacang kakawitin. Makadi linggih Ida Batara Dalem duaning rumasa kantun. Pinaka Bhagawantan Ida sané kakaryanang upacara liraking nama. Patut, patut Ida tangkilang terus sarat. Nugra titiang aratu. Aratu sesuunan titiang palungguh dalem tanah. Terus, terus sarat. Sangkara, para Om. Aduh. Wah. Mara marasa telah bayu. Alah urip dewa. Pangidang raos. Yén dunia nu gedé, bayu nyidang magelur-gelur. Jani sing nyidang. Uli sama, aduh. Ngeras kan mau munyi gending petang-petang matur. Kunang-kunang sing matur bok. Aja di bok peno lunas bicara. Nggih, berarian ya, Bos. Ulian ke dalam balik aja. Uling semeng, mara tiang bangun uling nangkil di griya. Nganang ini, nganang ini, ben langsung tuban tinggal. Apa ben biasa mas tinggal. Kunang-kunang amat. Awang-awang kuping nih, tipe kamu apa nih yang keceken. Mara sampun kajaban dong ya alit-alit. Uling semeng mara nagai kanti kali jani. Kéto baktin alit-alit unik sangkaning ledang. Sané lingsir-lingsir, sané duur-duur mendidik alit-alit. Pang bisa, napi wastan. Milah-milah né cén patut ajiang, né cén patut ayin, né cén né patut sing ajiang, né cén patut kalin. Nggih, biasa ngoto ajak dua, Pak, kita ngoyong tuh SMS kan. Ajak dua mana mecik apa ya kita ngoto biasa. Nggih, nak mula kita pang ada ngan magonyak pang ilang, kiap yén alit tek. Aduh, ratu. Uling dibi. Pas keras iraga. Malah sing ada nak ngoto ulian iraga dengkik-dengkik, ini kadang tiang. Ampura, niki pang wénten anggén kénten napi wastan ngical ngarep. Nah, titiang pastika sampun saking tuni ampun uning. Semeton pangrauh patangkil, napi wastan patangkil mriki jak konyang pasti won ati kiap. Ya sampun janten. Nak mula tan marasa lelah iraga ngoyong banikin magaé. Yén demen magaé. Yén sing demen magaé, cek demen aja ngoyong gitu. Tiang sira. Iya. Niki inan sibuk niki. Yén sibuk cacak cicik napi kadén karyana. Sing kena ban gitu. Nak wantah kénten. Nak mula napi wastan. Oh, ageng karya nak patut wénten sané napi wastané nyuriana memantau istilahné wasa kadi mangkin. Dijané kirang yén sampun jangkep, kanggiang cacak cicik wonten. Yén wénten kirang durus daging. Cara déwék uling ibi matitah kanggo nangkil ring Ida Saji. Pang nangkil uling ibi kadini karya sing ada bakat ketepuk kalayang. Marep kadi griya di griya jaga nangkil ka griya jaga ngidem matung. Kalau sepan ngidem matung. Mara masiriat kimpang cicing ngomong. Man nyariak ben kelimpang. Nak tuah jadi raga hidup berdampingan apa dan toleransi wasta. Nak napi malih mangkin hari kebesaran umat, napi dana umat iraga di samping. Dingeh ada kéto pala nu pilah-pilah keneh yéné kat gedeg nak sing iraga patut gedeg. Nak mapan toleransi beragama ada. Mula patut ajiang, nak mapan nika madué galah patuh cara jani lantas. Iraga madué galah, kéto ya masih nak ngajiang. Kalau kéto ya koné, kéto kalau tiang ada nutur. Pang, joh, ratu. Batis mengetor, tangkah kebus. Ya. Napi durung ati tak ngongsok-ngongsok nganten ati tu. Iring-iring sareng pang wénten ngadang atur ngayah pang penyidap manapi wastane matimbal bayu. Au, wénten bos. Nggih, nak dados mangkin majag kan kalau anune kok bakat majag, dom isin nak dados tentang ujang gitu. Cara dagang kuah aja gitu, satu saja majag beli bakat kuah jadi dom bang ujang gitu, kok pada payu. Nggih. Jago. Ampun, jago. Wéh. Yan kirangan bawi, rarah mantap. Wéh, ampun nang lali tu. Becik-becik nika yan umat kawasa, panten kawasa kucit, bunga kunyit, bangda genta, becik-becik, nggak satu. Niki karya sangkaning tulus, kayun mangda becik pamargin jana wantah kénten. Ampun ngosok kirang, kala kirang wénten, dedekan atuh ratuh. Ya titiang jak bengong di somang. Doké kanti orang kelkuang, marang orang ku kadi teka. Kéto ja limpuh ya. Necam mawin kénten dua atuh. Sampun kalebah pamargin Ida Sang Ngarumaga Betara Lepas. Duk kenguni kocap puniki orti malih kocap tiang patut tiang ada doang-doang. Tiang lijoh, lah pangkung jangan ada nutur. Nak diunding niki. Kénten kocap nak wikan Ida ledang Ida ngodana ring baraya makasami. Awina kadi mangkin wénten yadnya kadi puniki ring sapaningal Ida. Sampun kabar tapi wastane lebang. Jep tanpa arah, tanpa titah. Banyak-banyak nangkil niki nangé tiang pitenel. Wéh! Baprak dipit dong tenaga. Oh, pada tugas sing raga tugas sing di somang jadi aja kosong gitu lakon. Tidak dipakai ada di situ wawasan. Makanya pang terhenti tenaga. Hei, rak, rak. Nah, nyak magé beraseng. Yang gua kesiap bedik nyak magé beraseng bayu. Lalu pada dapat dua ni. Boleh, itu yang daging nanti gua. Ya. Dengan mati. Terus yang gamelan apa? Mati anu tiang silambar. Égal bakal sing sabuah bagamal. Nak mula tingkah patut nganut atung apa ya? Nak kéto koné pamanut. Ulah akin apa dané kin gopo. Yang go. Nak sing bener ikal. Mek. Sing ija genah-genah kita. Ling tuni kipak-kipak sing ada tepuk ija nunas kita sing tawang tongos. Rauh kita udah bagus tanyan pantening nunas ampun kita pada ulian lah. Kalau bahasa apa kan? Oh, karya itu sing kota apa nama? Pang saru genah didian, genah nyilip, gitu, jak tepuk, kucing genah né, tuh. Aduh. Nih, pang pada sami boleh ngaturang ayah. Iraga magaé nyemak, kalau ngaturang ayah nyemak gaé sing kena. Kemudian kadén nyemak gaé, kewala nak Ida suba ngawikaning, Ida suba mapica baos. Yén bo nyak nangkil né utaman. Do ja kanti ngayah. Tapi né raga ngayah kal apa dana ngédéng gopo pang tawang ngayah motor. Tapi né sing tepuk, né sing ada motor, tepuk tu. Kata, kata, tepuk tu. Bisa Thomas sama tu, bos. Nggih, dudus. Ampun nika banget, ampun lawan. Sirang atau ujang kénten. Kalau kénten ampun ngalih bos nyesel pradé dikebus ulung piconya. Aduh. Gas, gas, gas. Nggih. Kénten bocah. Apa né ya aku sing kena ban mayah-ayah. Aku ala sida teka tangkil né ané kebos utama. Yén cara absen banding kira aku sing kena. Nu luwungi raga ngenah banding sing. Kénten bocah. Nah, untung ke jangan wang jang liu jang untung. Ah, liu nang nak masuk YouTube tu. Ya. Masuk YouTube. Nah, kanggo itu yang untung, untung. Oh, ya, apa? Mangké mau berkelap kaki. Gegamelé bréwok, penontonné bréwok. Anggon nyarwang bayu. Yan paragat ngayah dong beparagat. Walau bakti ring linggih Ida Sang Rumaga lepas pang paragat. Aduh. Sakti mula seken ngap ke tangkah apa? Ada guyu-guyu ada. Dadongné gitu, Kak. Ya. Dadongné gitu. Ah, ngramang. Penuh-penuh ngidang ngramang dadong. Aliang, Kak. Ya. Aliang. Wénten. Nah, di wénten pang sing kadén nemu napik. Wénten dadong baru. Ya. Wénten dadong baru. Nggih. Ya, buka barak bing punya tuh. Ya, tan. Tan keni nang becik ulian tangan, uling ibi, uling ibi, boy, kan cara juno matapu ketatuan ka uli ibi. Kéto gegodané teka, ratu. Orang napi basa cara keping lagi kono tu. Dang api kadén basa mula ketelida. Areh ada tanggung jawab kal ngaturang ayah pang paragat, mara tanggung jawab ngaturang ayah, mara lantas luung bayu nunas pica. Pang da nengo-nengo bakti ngaturang ayah. Areh ngayah kang ngelinggih Ida Sang sampun lepas. Benan bin. Arumasat mangkin dina pamuput iraga pacang ngaturang sembah, pacang ngaturang bakti ring linggih Ida. Lén joh Ida yén nu nyeneng bin mani nu nyidang nangkil matur ring Ida. Yén jani matur ring Ida, Ida kal menang sing ngobos, tetep kéweh. Awinan bakti ayah ka anggén sarana, kau napi wastan anggén sarana. Dumadak setata suéca Ida. Ah, saking genah irika mecang karahayuan waris sentana makasami. Kang énten tuh. Nggih. Atu napi nika ajak becik énten nggih tuh. Tiang. Énten tuh. Nggih, nak wantah énten. Iraga tua lantas bah bedik genah kal ngaturang ayah. Bah labuh malaib uling panepi siring pang nyidang nangkil ngaturang ayah. Kéto rasa dadi bakti ring linggih kita. Yastun ja sing nyidang kal nuutang truna-truna. Makepok. Ah, maguyang ngaturang ayah nampah céléng mébat gelalang-geliling. Iraga tua bates tawang ayah nyicip anggén. Monto nak makanggo. Iraga tua nak mula tuah, idup tuah dirasa. Aduh. Mula iraga nyansan wayah rasa né alih. Sing nu nyidang ka, awin nu cara kak, kéné né lén ba sing nyidang kuala rasa nu nyidang lasang, né kén jan nu nyidang lasang. Awin apa? Nak wantah énten, angin liah, bayu, kénten, men jaten nyidang sing. Larang jo. Énten percaya dadi coba. Nah, nika pun kat ada éngkén ya. Puput sampun pawilangan yadnya ngatur ayabang maka napi wastana ring sajeroning upacara panileman linggih Ida Batara lepas. Sampun insah. Ring sajeroning pangayabang kapuput antuk linggih Ida Parana sané gumanti sampun kawenangan. Sang rumaga wikuning yadnya sané sampun kapatutang pacang éter yadnya sampun taler munggah ninjap ring sajeroning acara pangayabang awinan mangda prasida jangkep. Siwa kasarengang Buddha duaning ketah basa kepada. Rikalané ngwangun sweda karya mangda prasida satunggila Siwa kalawaning Buddha punika temahawaning Ida Parana aturang tedun mangda jangkep Siwa kalawaning Buddha. Yep.